masana abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse popempha anthu kusamalira chilengedwe. Boma lati lilimbikitsa magulu osiyanasiyana m'madera popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Ndipo bungwe la Malawi Enterprise Development Fund layambiranso kupereka ngongole kwa Amalawi. Takulandirani mu nkhani zathu. President Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Mchikalata chomwe atulutsa, President Mutharika ndi mayi wa dziko linoyu ati chilengedwe chokongola cha dziko lathu lino chachititsa kuti tsikuli likhale lofunikira kwambiri, choncho nkofunika kugwirizana ndi mayiko a pa dziko lonse pokondwerera tsikuli. Malinga ndi President Mutharika, mutu wa chaka chino omwe ukulimbikitsa anthu mdziko muno kusamalira chilengedwe komanso kulimbana ndi kusintha kwa nyengo, ukugwirizana ndi zomwe adalamula President Mutharika pomwe anapempha anthu mdziko muno kuti azisamalira malo onse omwe akukhala. President Mutharika anatinso kusamalira chilengedwe sikumangothandiza kulimbana ndi mavuto a kusintha kwa nyengo kokha, komanso zimathandiza kusunga chilengedwe kuti Malawi akhale malo abwino okopa alendo pa dziko lonse. Ndipo phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Kumachenga m'boma la Lilongwe a Israel Chingonga wati aphungu ali ndi udindo otsogolera pa ntchito yolimbikitsa ukhondo m'midzi komanso malo osiyanasiyana amene anthu amapezeka mogwirizana ndi momwe adalamulira President Mutharika kumayambiriro a chaka chino. Achingonga anena zimenezi pamene anatsogolera mafumu, anthu komanso ogwira ntchito za umoyo pa ntchito yosesa pa chipatala cha Mbavi m'boma la Lilongwe. Nayu Isaac Jali ndi nkhani yonse. Mafumu alangiza za umoyo komanso anthu am'madera osiyanasiyana am'dera la Lilongwe Kumachenga motsogozedwa ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo anagwira ntchito yosesa pa chipatala cha Mbavi m'boma la Lilongwe. Malinga ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Lilongwe Kumachenga a Ezra Chingonga, ntchitoyi akuti ikugwirizana ndi zimene adalamula President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika zolimbikitsa ukhondo malo onse osiyanasiyana mmene mumapezeka anthu pofuna kuthana ndi vuto la matenda otsekula m'mimba. Potsatira zimenezi, Achingonga anati atsogoleri osiyanasiyana kuphatikiza pa phungu wa nyumba ya malamulo ali ndi udindo ozindikiritsa anthu m'madera osiyanasiyana kufunika kosamalira m'makomo mwawo ngakhalenso malo osiyanasiyana monga misika, mzipatala. Iyo ati potero ndiye kuti anthu akhoza kuthandiza mokwanira bwino kuchitukuko cha madera awo ngakhalenso chitukuko cha dziko. Pamenepa Achingonga anayamika boma chifukwa cholemba ntchito alangizi a zaumoyo ambiri. Abula pano kuzapanga demonstrate kuonetsa mudoletsero chodzera mukusesa sidafune chifukwa chipata pakha pano yayi koma kuti madera mwathu atatha kuonera kuti lero adindo andasonkhana ku chipatala kukamakhaneza ukhondo nadindo mwasaminati atenge uthenga umenewu ukalimbikitsa madera mwathu. Ife adindo tini udindo kwambiri onetsa kuti madera mwathu ma issues a ukhondo akupangidwa promote kapena akulimbikitsidwako. Ngati kuli matenda ambiri chifukwa kuti mwina nkhani za ukhondo sinazilimbikitsa yayi. Matenda akumabwera chifukwa cha madzi osakhala bwino yayi. Funa pakhomo pathu sitikukoza pa nthawi yayi. Pakhomo pathu ukacha mawa first thing nena tiziona kuti pakhomo pathu takozapo. Ife chilimbikitso yathu njona kuti pamene tili ndi ma HCA ochuluka ngati amene boma atipatsa ma HCA ochuluka ngati awawa m'mazipatala mwathu anena ma HCA amene azimwazikana kuti azikakamba nkhani ya za ukhondo. Polankhula malo mwa Senior Chief Njewa ya m'boma la Lilongwe, Senior Group Village Headman Mphaza yati ntchito yosesa pa chipatalapo yaonetsa kuti anthu anderalo ali ndi umwini wa chipatalacho. Malinga ndi program imene idakhazikitsidwa ya ukhondo ndi moyo wa thanzi. Ukhondo umene wachitika pano ndi ofunikira kwambiri chifukwa ndi othandizira kuti anthu tizikhala ndi ukhondo pa malo onse amene timakumana pamene umakhala
m'misika, mzipatala, zimene zimathandizira kuti community yonse yakuno, mafumu, anyamata, atsikana azikhala ndi ukhondo uchepetsa matenda kuti matupi athu akhale athanzi. Mawu awo a Samuel Kambeni, omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu owona zopewa matenda pa chipatala cha Mbadzi, apempha boma ndi mabungwe osiyanasiyana amene amathandizira pa ntchito za umoyo kuti awonjezere njinga zimene alangizi za umoyo amagwiritsa ntchito pokafikira anthu m'midzi yosiyanasiyana. Kumayambiriro kwa mwezi wa Machi chaka chino cha 2026, President Professor Arthur Peter Mutharika adalamula kuti ukhondo ulimbikitsidwe m'malo onse mmene mumapezeka anthu pofuna kupewa matenda osiyanasiyana, kuphatikizapo matenda otsekula m'mimba. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mabungwe omwe amathandiza pa chitukuko ayamikira anthu akumpoto kwa boma la Mzimba kamba kochita bwino pa nkhani yotengapo mbali pa chitukuko kudzera mu ndondomeko ya liwu la nzika. Poyankhula pa msonkhano ku Bwengu m'bomali, mkulu woyendetsa ntchito ku bungwe la World Vision Malawi a Charles Chimombo anati mwachitsanzo ndondomekoyi yathandiza kuti anthu mderalo apeze madzi a ukhondo. Musasecheyo walemba ripoti ili. Ndondomeko ya liwu la nzika imakhala kuunikira anthu za maufulu awo, kuona zinthu zofunikira pa moyo wawo ndi kukambirana ndi adindo pakapezedwe ka zomwe anthu akufuna, komanso kutenga mbali posamala zitukuko mwazina. Mkulu woyendetsa ntchito ku bungwe la World Vision Malawi a Charles Chimombo anati kudzera mndondomekoyi zinthu zikusintha mdera la Inkosi Jalavikuwa kumpoto kwa boma la Mzimba. Kunoko liwu la nzika lachita zinthu zambiri chifukwa chonena kuti kunoko tinaonetsa kuti madzi ndi okwanira ndithu, ndi kunoko madzi akuoneka kuti akuchita bwino. Ana ambiri kunoko akuyeserapo ndithu kuchokera m'mabanja amene ali ochita bwino chifukwa kuti mabanja awo anaphunzitsidwa mmene angasamalire ana awo, komanso takwanisa kuchita raise awareness, kuthandiza anthu kuti aziziwa mavuto, kuchita raise mavuto awo ndi kutenga mavuto kupita nawo koyenerera. Monga mmene mwaonera msonkhano unali wapamwamba kwambiri, koma msonkhano umene wapangidwa chifukwa cha initiative ya liwu la nzika. Pa zokambiranazi anthu mderali anakambanso za mavuto ena omwe akukhudza maphunziro ndi ntchito za umoyo mderalo. Imodzi mwa mafumu mderali, GVH Mhyawa Hara, anati ogwira ntchito mzipatala ndi sukulu za mderali ndi ochepa, kuonjezera pa kusowa zipangizo zoyenera. Pakadali pano Amese Gambi akukhonsolo ya Mberwa anati ambiri mwa mavutowa alikale pa mndandanda woti akonzedwe kudzera ku thumba la CDF. Mene zina mwa izo zimene atchula papa ndi zomwe ziti zithandizidwe kale ndi ndalama zomwe boma lapereka za CDF. So zakhanga kuti takamba nkhani imodzi kawiri. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi anthu amdera, ogwira ntchito za boma, mafumu komanso mabungwe omwe amathandiza pa chitukuko. Musasecheyo, MBC, Mzimba. Unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi chisamaliro cha anthu watsindika kudzipereka kwake polimbikitsa magulu pofuna kupititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Mlembi wamkulu mu undunawu Dr. Esme Kainja anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe amaunikira malamulo pa nkhani ya mtendere komanso chitetezo cha amayi. Glory Chinyanga walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Beatrice Mwape. Poyankhula pa msonkhanowu Akainja anati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino pa nkhani ya malamulo, undunawu ukukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo anafotokoza za mavuto azachuma, kusowa kwa mgwirizano komanso kuti nthambi zina zikulephera kugwira ntchito zake moyenera. Akainja anaonjezera kuti kupita chitsogolo undunawu uonetsetsa kuti gawoli likhale ndi chuma chokwanira komanso lilimbikitsa mgwirizano ndi anthu ammadera. Nthawi imene timagwira ntchito imeneyi tinaona kuti nkhani yayikulu inativuta ndi ya ndalama. Ndalama zinavuta chifukwa chonena kuti chithandizo chenicheni chikuchepera. Ndiye tinaona kuti komanso dziko mwaliona likusintha kotero kuti ndalama imene timadalira anzathu otithandiza ikuchepanso. Ndiye taona kuti tikhale pansi mwanzeru kukambirana, kuunika kuti kodi tithandizane bwanji kupeza chuma mu njira zathu zakonkono monga zimene boma lachitira popereka ndalama ija tikuti CDF. Mmene muja tifunanso tionemo kuti kodi muli ndalama yanji imene tingathe kuthandizira azimayi kuti ufulu wawo uyende bwino. Woyimira mkulu wa bungwe la African Union Walter Maina ayamikira dziko la Malawi
pochilimika pa ntchito yotukula amayi ponena kuti chiwerengero cha amayi m'maudindo chakwera kuchoka pa amayi 12 mwa 100 aliwonse kufika pa amayi 21 mwa 100 aliwonse. Ndipo oyimira bungwe la United Nations Pamela Mkwamba anati nkhanza pakati pa amayi ndi abambo zikupitirirabe kukhala vuto lalikulu, zomwe akuti nthawi zambiri zimadza chifukwa cha mavuto azachuma. Koma nkhani ngonena kuti kodi ma structures amene wawa akugwira ntchito mmene ayinagwira ntchito chifukwa tine mwa chilungamo hiya ngati ma structures alipo koma ndalama zokuti zigwire ntchito kupangisa kugwirira ntchito pa ma structures amene chakuti agwire bwinobwino ntchito sizikuyenda moyenera o ndalama zopalibe bwinobwino ndio ma structures akugwirira bwinobwino ntchito. Ntchitoyi inayamba mchaka cha 2021 ndipo tsopano yafika kumapeto. Nkhanizi zikuchokera kuno ku NBC tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse popempha anthu kusamalira chilengedwe. Boma lati lilimbikitsa magulu osiyanasiyana m'madera popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Ndipo bungwe la Malawi Enterprise Development Fund layambiranso kupereka ngongole kwa Amalawi. Nkhani zathu zikupitirira. Konsolo ya boma la Dowa yapempha mabungwe ndi othandizana nawo pa ntchito za chitukuko kuti apitirize kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zomwe zikudza kamba kakusintha kwa nyengo. Pempholi ladza pamene bungwe la Catholic Relief Services lakhazikitsa ntchito yothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi ya ndalama zokwana $500,000 zomwe pafupifupi 867.2 miliyoni kwacha, yomwe ifikire mawanja opitilira 2,700. Emmanuel Chikonso walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu a Catholic Relief Services mdziko muno Adaina Khonde ati boma la Dowa nthawi zambiri lakhala likusalidwa pa ntchito zothandiza anthu pakagwa ngozi zodza kamba kakusintha kwa nyengo chifukwa choti amaliona ngati dera lomwe limakhala ndi chakudya chokwanira ngakhale limakumana pafupifupi ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Akhonde ati ntchitoyi ifikira mawanja 2,700 omwe ali pa chiopsezo pa nthawi ya njala. Tinachiona chofunikira kuti tibwere tidzathandize chifukwa titaunikira tinaona kuti ma district ena mabungwe ena athandiza koma kunoko sana athandizidwe. Nde CRS ndi chithandizo chochokera ku Latter-day Saints kuzera mu kugwirizano ndi boma komanso titagwirizana ndi akhadi kuti ndi amene apite pa ground. Tinaona kuti nchofunikira kuti tidzathandize manja amenewo. Mkulu ona za mapulani ndi chitukuko ku konsolo la boma la Dowa Philemon Maseko ayamikira thandizoli ponena kuti likugwirizana ndi khama la boma pothandiza anthu omwe akhudzidwa. CDF muja ayikamo ndalama zimene zizithandiza nkhani ngati izi zango zogwa mwazizizi. Panopa constituency iliyonse izilandira ndalama zokwana 250 million kuti chikangochitika boma lizitha kupanga respond, zitha kuthandiza pompo. Ndipo ndondomeko imeneyi ithandiza kwambiri. Ndipo akabweranso mapartners athu ndiye kuti chithandizo chikhalabe chochuluka chionesa kuti anthu sazikhala ovutika kwambiri. Mfumu yaikulu Dzole yapempha anthu ambomali kuti adzigwiritsa ntchito minda yawo moyenera komanso asiye mchitidwe obwereketsa mindayi ponena kuti mchitidwewu ukuchititsa kuti mderali mukhale vuto la kusowa kwa chakudya. Tiwalimbikitsa alimi athu kuti tiyeni tizigwiritsa ntchito ifeni yake mindayi usiyana nkupatsa anthu ena amene akakolola chakudyachi azipita nacho zotsatira zake ife kuno timakhala osalidwa chifukwa choti timaoneka ngati tili ndi chakudya chochuluka. Ntchitoyi ayigwira m'miyezi ya Juni ndi Julayi. Banja lilonse lomwe lapindula ndi thandizoli lalandira makilogalamu 100 achimanga, makilogalamu 10 anyemba ndi malita 4 a mafuta ophikira. Emmanuel Chikonso, MBC Dowa. A Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA alimbikitsa omwe amachita malonda ndi nthambi za boma kuti alembetse mu ndondomeko yatsopano yogwiritsa ntchito internet ya Malawi National Electronic Procurement System MANEPS yomwe bungweli linakhazikitsa.
ogwirizira udindo wa mkulu wa bungweli a Timothy Kalembo anena izi ku Lilongwe pa maphunziro a masiku awiri ophunzitsa ochita malonda momwe angagwiritsire ntchito ndondomeko yatsopanoyi. Iwo akufotokoza. Boma limapanga business ndi anthu amene amaperekera katundu. Anthu amenewa sagwira ntchito mboma ndi anthu opanga ma business paokha. Ndiye monga ife office yathu ya PPDA cholinga chathu ndikuonetsetsa kuti kagulidwe kakatundu wa boma kakutsata ndondomeko zomwe zinayikidwa m'malamulo. N'chifukwa chake titatha kuphunzitsana ndi kudziwitsana za ndondomeko yatsopano yogwiritsa ntchito makina a intaneti ndi mabungwe ya boma, tinaona kuti nchofunikira kuti anthu awa amene amaperekera katundu kubomawa nawonso adziwe ndondomeko mmene zikuyendera. Chachikulu timafuna kuti tidziwitsane mmene wakhoza kupangira register kuti ayambe kupanga business ndi mabungwe ya boma. Maphunziro amene wawo atithandiza kuti makasitoma athu tizitha kuwapasa zinthu zimene akufuna moyenera ndi mitengo imene tizapasa tizikhala kuti maprofit athu tikulandira ndithu okwanira nawonso sitinaphinje mmene tachajira zinthu zathu zimene tikugulisa. Ya MANEPS izitithandiza kuti chilichonse chikakhala electronic ize ndizophweka kuti data yonse tizisunga bwinobwino pamene kalekale lija timatha kusokoneza ma receipt pena ndikupezeka kuti tikulipira ma claims okuti they were unavoidable because data sitimayisunga bwinobwino. Malawi Enterprise Development Fund MEDEF yati itaya zipangizo zowonongeka za ulimi zomwe zili mnyumba zake zosungira zinthu posachedwapa. Mkulu wa MEDEF Kaisi Sadala amayankhula izi m'boma la Chikwawa atakumana ndi anthu amene akonzeka kupindula ndi ngongole zosiyanasiyana zomwe bungwe limapereka ku magulu osiyanasiyana. Zambiri mulipoti ili lomwe akuwerenga Romeo Umali. Asadala auza olemba nkhani ku Chikwawa kuti katunduyi ndi wa ndalama za nkhaninkhani komiti ya nyumba ya malamulo itawalula kutaya wina mwa katunduyu. Malinga ndi Kaisi Sadala, katundu wina atayidwa ndipo wina agulitsidwa akamaliza kuchita kafukufuku. Nkhani ya zipangizo za ulimi zimene zili m'madera osiyanasiyana zoti zikuwonongeka ni nkhani yoti Malawi aliyense pano akuidziwa. Tidapita ku parliament adatitana titasala pang'ono kuti tigulitse zinthu zimenezozo komwe anaona kuti tisagulitse msanga chifukwa chonena kuti amafuna kuti ochita zakafukufuku ma auditors amene pachizungu amati forensic auditors ayambe kaye apita nkupanga report la katundu ameneyo tisanamugulitse. Panopa ndikokondwa kufotokoza kuti akafukufuku paja a forensic audit atulusano report lawo lofotokoza za katundu amenewo. Ndipo panopa chili kwa ife sipano ngati management kuti tingathe kugulitsa katundu ameneyo kumonongeratu kumene amene ali wowonongekayo. Koma malingana naso ndi malamulo a procurement pakufunikabe kuti tisankhe gulu la anthu loti lipiteso kukayendera zinthu zimenezo kumene zilizo ncholinga chone kuti akathe kusanthula nkuziona kuti zimene zili zabwino kuti titha kugulitsa kwa anthu ndi ziti. Phungu wa dera la Chikwawa Central West a George Koma apempha anthu amene apeze mwayi wa ngongole za MEDEF kuti akumbukire kubweza ndi cholinga chakuti anthu ena ambiri mderali apindule mokwanira ndi ngongolezi. Ndikufuna kwambiri chifukwa ndalama izi ndi public finance ndi ndalama za boma za dziko komanso za anthu. Ndingati ndalama izo za Malawi sitingakutenga ndikudya tiona ndalama zazibwezi chonga kuti ngongole ndalama zikapita ku boma zikabweso ku boma likhoza kugula mankhwala opita mzipatala kulipira ntchito kumanga mabridge kumanga masukulu ndalama zake ndi zomwezi. Ndiye ife tikati ngongole zija tizizo ndalama izo si zathu koma ndalama izo za boma za dziko za anthu tikabweza zisanzo dziko linopanga zinthu zina. Bungwe la MEDEF limene kale limadziwika ngati National Economic Empowerment Fund ndi kampani ya boma imene imapereka ngongole kwa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo amayi, achinyamata komanso anthu a ntchito za malonda ang'onoang'ono. Bodi ya kampani ya FTH yapempha anthu omwe ali ndi umwini ku kampani kuti amvetsetse chiganizo chake chosapereka cholowa pa phindu lomwe kampani yapanga. Bodi yalengeza kuti sipereka gawo lomaliza la dipo la ndalama zokwana 57 billion kwacha ku msonkhano wake waukulu wa pachaka omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti ili.
bodi ya FDH yapanga chiganizochi ngakhale yapanga phindu la ndalama zokwana 148 billion kwacha mu chaka cha 2025 kuchoka pa 74 billion kwacha mu chaka cha 2024. Polankhula ku msonkhanowu, ena mwa anthu omwe ali ndi masheya mu kampani ya zachumayi anapempha kuti akuluakulu awo afotokozere bwino zifukwa zomwe zalepheretsa kupereka cholowa pa masheya awo ngakhale kampani yapanga phindu lochuluka. Kumayambiriro a chaka chino, anthuwa analandira magawo oyamba a ndalamazi zomwe zinali zokwana 50 billion kwacha, yomwe ndi 7 kwacha 25 tambala pa sheya iliyonse, kusonyeza kuti ndalama zokwana 7 billion kwacha ndi zomwe zatsala kuti ziperekedwe ngati cholowa chomaliza pa phindu lomwe FDH yapeza. Frank Halawa ndi mlembi wa bungwe loyimira anthu omwe ali ndi umwini mkampani zomwe zili pa msika wa masheya la Misaliko. I think ndifosangalala kwambiri kuti 2024-2025 banki yathu yachita bwino kwambiri. Timafusafusola kuti chuma cha kampani tikamapanga alesa zidya nawo. Dividend yosatigayira yomalizayo chifukwa chakuti munake ndalama zina afuna zisunge kuti munake zipitirize kukulitsa kampani yathu. Komanso mwinaso kukonzekera kuti boma lipanga bwanji pa ngongole zimene linatenga ku banki. Ndiye izo ndizochitika zimatheka. Ndalama zakapanga maphindu amataugawa kuti iyi ipita kuma shareholders, ipite ku development. Koma in this case akisankha kuti munake zambiri zipite kuzaone zinthu ngati zimene zozo. Ndalamayo ndi yathu basi, tizayilandira betsogolo. Poyankhapo pa madandowa wapampando wa FDH Charity Nseka wati pali zifukwa zochuluka zomwe zachititsa kuti apange chiganizochi monga dongosolo lotukula ntchito za banki yatsopano yomwe agula mdziko la Mozambique. Chita izi ndi cholinga chonena kuti kwa lero tikamaona za lero tikuona kuti inde zili bwino, koma tisayiwalenso za mawa, chifukwa tikufuna kuti kampani zikula. Ndiyeno phindu ili limene sitinapange declare final dividends, chifukwa taona kuti tinapanga kale declare ma interim dividends awiri. Izizi zinali nono tione kuti tsopano kuti tapanga tikuyang'ana growth strategy ya banki tili ku Mozambique. Tinganene kuti sitinamalize ku Mozambique iko, there are still some integration costs zimene tuyenera kuti tizutsate. Kupatula phindu lochuluka lomwe kampani yapanga, chuma cha FDH nacho chakwera ndi 71 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kufika pa 333 billion kwacha. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse popempha anthu kusamalira chilengedwe. Boma lati lilimbikitsa magulu osiyanasiyana m'madera popititsa patsogolo ufulu komanso chitetezo cha amayi m'dziko muno. Ndipo bungwe la Malawi Enterprise Development Fund layambiranso kupereka ngongole kwa Amalawi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.